Karbi Anglong lapen Meghalaya duya hoya long kisung ki phora dapan Karbi lameda mai Karbi Employee Association KCS tikelang junjon lapen Hauraghat Subdivision Press Club atumpen kerap kapajerdam. Karbi Anglong lapen Meghalaya duya hoya long arni ding klui pen hadak rada tum kisung ki pholam arjulong si kerap kapajerdam jiapan Karbi lameda mai dok mukak aru lapen Karbi Employee Association dok mukak aru lapen Karbi Cultural Society tikelang junjon lapen Hauraghat Subdivision Press Club atumpen chelang si hadak adimalong kapali damji pura ke damtang vosi ka cheklo nipai kep arni adap prang porpai popen barpon si hadak porpai baje krehinira chitim an pali damlo Lason si Karbi tangte Karbi ningisi EVC eoksi pumathasi hadak kisung ke puahem arit ke doke thaka diman tawi lapen non napor lake barla porahut ahem aritong kachi kimpuma mate sang hansi kachiri poma pumathadun si patumi hadak rada tumalong anpale dam lapen kisung ke porada phan chetong dam si sang han dali jangthu pajerdkang Lason si sang thoila phokebra isi lapen phuruya the mate alu thoira sir kep lapen ke chojang thu bong trokep lapen dali lining koi inki thoila inkoi raisi an pi pajer damlo lapen apor kadure lapen arvi ke jang pi kachok lang hempi forest ib along ansi palidamun chorlo puta than pachini pon lapen labangso asangahan kaduka ve ahormuta langa hempi forest ib along tekanglo lapen labang so asangahan pajer tekang lake hamren KSA head branch secretary Prasanto Inti lapen hamren KSA head branch financial secretary Anthony Tiso lapen rada sai ke klema bangpu Agustin Hanse atumari dengsi pi pajer dam tekanglo lapen alang litumahin pensi sang han dali jangtu hai hui tami ronpon po puta than nang pachinidun Lapen hadak rada tumahin pen lam the chepaklang pon lake non nilitum kisung ke phualong lapuson nang kerap nang pasampik lapen nang litum lapuana ke lopen kebang ke choropik loputa ningje pon ke royalong ke lake ilitum along lip helang lang lapen non puta hadak pilar dolang arlong ke itekang dolang la la harlong tame kaduk we la nilitum ladak ke isi disputed area puta kalilo lapen ladak ke isi itum ke kopilo dake natural boundary ilitum pora do pilar do sta pilar menangana ang so pilar bangke long potrok bangke bang blasting pen panghang thail seta non thirklong tapara long dolang langkero long dolang la se nilit ma phina jidi ne langkero ara tam non puta hadak du thibla non du thibla nila langkero al aratum ta non puda du thibla tapar tum da du thibla pen lai tuma hoirat an ge du thibla Ita non present suluk sudah kalam kusunat kanjeng present non suluk sudah ka bangke alam mangala pulo nili tuma bangke ladak a hoirat tuma bangke la sona isi do iglo isi ka fere mi bangke du koklo muthe non ta me Karbi Anglong ton mos council ilitum ka kaching hon ilituma sir honorable Dr. Tuleram Ronghang alang tum hin pen la administrative mate law police mukha bang ladak menang nang bilo langsung ki biben se sapo a bimar bang ke ki clip lo dun ko seta ki clip ke ave pin la athema ajul non puta me arni sihat lang lag anerlo son sona hemina kai po choroi ke dam tanga bojar ni son ma inirbani deuti ke arni wangta deuti de koklo ama se thegon long loklo ama se dak police tumpen kadu we chehang lo ma se ar phlung nun lo ama se be mara bang ke non puta dak ke normal ke puchiklang sakawe mthisa dak kuman ma chance ke long ling lo panchol lo dake tarmane Karbi phale nang phulok ni jok phale nang phulok tame labang ge tunge phobeji alam ge exam na lang nili tumge dam tang ching kilo ama se lang tum khanduli ituma korte tuma bang pulo je ladak ke nili tum khanduli a erong area pot labang sot tax season get dak bire lapen ladak police bire anu tang te tumun samdo nang pu la senili tumpu pen hitum ta chitongon lo haputa bangkreni dolo puta bangkreni dolo dakke ni tumge Karbi Anglong long le binong yo mosi la dakke ni tum police bi ta nil tum neng hang na pen gate bi den tum neng hang ni tum teng le bi den neng hang missile le bi den tum neng hang la ke tum hang hammer lo la sila dakke masini tum ta chingki dun thek thadalo nang so lam bunte las bang ni tum rong document che hang lo lang su ko chingwai lo pistok ke dorni
amasi pis toke dor ni gagos ciwano nang tumta rong area pen ciwano jato hanglo mar am irong bang ke tum dongka circle office pen pura documents do an mar se khanduli tum manager pu tum hanta hanglo nang tum ba noi pulo alang tum bang ciwan nek thade cek ta balo nang tung chini teng la ke ni tum chini dak lo muthe lang tum pene la pui tum west gentia pen ko pene kasalam thap duma pon cholo muthe la ke totally la dak ke li tum ke karbiang long long le binong mati muthe lang tum duplicate pene la len patta kasalam bang chini ndedlo pini ani ta karbia nile tum non puta baddo chumang no phanda dak pen thorno damon punil tum pupe muthe nil tum ithe do patmi dikason isi mat meeting do mai do lo mas kachidun puli tuma khasiatu amasini tum pudun lo nangle tum phanang khangkhe dam tame nang tum yong se karbiang long doing tung te blon te dam tame muthe nangle tum long le phelang ke pon long le muthe nang tum yong se karbiang long doing tung te lo asamar lo doing tung te lo mekhla dam popote dam tame muthe long le phelang ni tum nang pidun thek the son sin ni tum pudun lo alang le tum pilon thakon thlo je ni tum ta chok se lo masan pe ni phrang e klem ha hello kopi manang tum karbiang long pen kopi senang ipo lam tani tum tanang krojun populo masih lo pacit tok pacelang lo masih labang ke pajut delo karbiang council mane ahok lo itu mah dak local MLA tentinong bot halang su sar rup sing teron alang li tawang ke wang lo lapen tu dak itu mah amreng tapuri lok lo musti bangke itu marina sang pirina terang pi ala itu mah iem bai dolo alang li tawang ke wang lo lapen itu mah pen pula so cheng humusti itu masar het sing rong pha alang li tawang lo muthe kaddu ka belang tung ki pu bangke long le phelanga bangke tum kai teng kai mangi tum chiru thip nangi itum charai thip nangi masi che bhong cherbu bangke ili tum hin pen ke nang ne lo pulo la pen itu makar biang pen CM sar itu ma Dr. Tuliam rong hang tame alang li abangke hoklo nang li lelang stame alang li la dak nang ke li tension thek dam long lo nili tum ta je la dak pe pima ke nang jana son bangke nang arrange tun bom lo alang li hin beta kicho kejun kaddo ko ola piri penceng blok la dolo la son soni nang rap dun son dolo adoi lo la pen nili tum dar sidam lo je prabjing pen la dak wang nang sar ko se memorandum na pitbom lo se sar bang chi chak na teng lo dang te nili tum la all kar biang long la dak political pu pepin pen joint delegation na program deng po wang po la selang tum ko man tutong council pen kar biang long rat thege ding tum tim kar biang long ke bang ibang ke ni tum ta khomoi bang chinin dalang Pini aprangsi media akorte itu manda kardom pijirlo kardom tinil tum ladak an kibang nang kokalam the bangke ladak Meghalaya lapen Assam aduya hoi agasik sak kacharbu du laso longsi karbiang long ahoy pinak ilitum han asi Assam government atumne nangrap tong thek thi sita ilitum akhei ladak sung du ko posi ladak jo parni tita ahe maphan ke chima thanang kaphere nang atum chongdat chutilu apor avedetlo asi lahe ke chongdat chutilu pen kereng chitji aphan ke choklem atum aphan kerap aphan sinilitum hadak dokmoka pen Karbi Employees Association Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lamet Ame dokmoka angkang pen niltum kewangsi ladak sang han longan niltum ladak arat phan nang pajir ji phan sikewang si sang han do anta niltum tekang lo lasi kidor plup pugenil dum ke puthek the sita penangan chitekang lo lasi molang litum ta kichuri ji phana barsai ladak pen longpon pu sin ni tum ninge chi thedu lasi ladaka tum aphan sigichu ningri kang tung ke la helo ning chi pa the nang ning chi pa ding ding nang akisung ge som surya kisung do tema ahoklo talaso pensi sorkar aphanda government aphanda ladak ara kisung arada tum phan kerap ji phan bor ite usinil dum ke kamatha asi nildum Karbi Employees Association lapen Karbi Jutang Asong lapen la Karbi Lamet Ame dokmoka penil dum ke bang atum ahin pen kenidum chuning rilo asi kardom nilam thidan sington
nilitum karbilo charlia song pen sitami me thanga rada phan kachijin son e yoine si pinilitum karbilo charlia song pen sitami daga rada tum phan arkan pet pen nilitum thangna akeng kamta ni tum chi George detlo athenilitum jong si daga rat pen ake mangalong dudunde pen nilitum daga rada kar i long dudunde pen daga rada tuma kache song long dudunde pen nilitum komane pen kaching kiching wai konani peace committee sengam det konani pine claim dam det polotang te hala so long pen nilitum dak solution wan pi thek the mate daga ke mangalong pen sabso kache tonunde dokok polote daga rada phan aninge poyo son dokogi masi piniar niya ta me nilitum karbilo charlia song pen ke voluntary hisab si daga rada long chirap si tudun bom lo lapena bangke kaprek hamphang song pen sita me mate NGO sa tum pen sita me mate rat jongjung pen sita me kerap pini dake bang son sinang pale bom lo lapen kebang jiar ni ta me nang le bom lang khailong ri kaching hon aphan pu ning thedam lo sita me latski jutsi ne tuning ri kang tu bangke karbiang lo autonomous council pen jitu la bangso kisung long ko ansi cooperation ke doima hala banglil tum thekdam long lelang hoklon tum local MEC pen itum dak ke hai hatching rong par alangli aja kong duti ke bang dak nang chirap dun boilo lapen amreng constituency akai pi rina terang pi karbiang lo autonomous council em alang sami lansu lukso dak por sami dak na homri lo that team karbiang long itu ma ningechi thenai tuliram rong hang aketja pen alangli leadership pen bangladak apharman piniar ni nangka homri lapen ladak kisung along jitu a contribution bang ke theklong bang asap so kang arson itum theklong la si tuning rilo karbiang long autonomous council pen sitami non mat ke pini pen aba mat ke border solution wan thek tema sami ladak arat ma kisung along aninge pathedun jia phan nangka homri phan sini lilabang so media hin pen tuning rilo News Desk report, Northeast Karbi Live.